Ab Puv muab ob lub hauv kas coj hle tso rau lub qhov ntawd, Ab Puv muab dej laub tag. Hnub no ces muab dej txiag dej kub laub rau lub qhov ntawd tag. Nyob rau toj siab na, peb cuab nas na. Cov ko thaum cov laus tuaj cov ko laib noj, laib nrooj tab ces yog laj mas. Tuaj cov koob no thaum ub cov laus mas cua laib nas noj kawg na. Zoo heev na. Kuv muab ua tus ntaj xyoob zoo no na. Ua txoj hlua los saum no los na, ces peb ua tus cawv cawv no na. Ces rub los no haib kawg nkaus li. Tiam no mas peb tsis tshua siv lawm, peb siv cov koob hlau xwb na. Tsis tshua siv lub tswv yim no, lub tswv yim no cov nas tiam 21 no ntse tsis kam nkaug no. Nkag mus lub no, lub no ces muaj txoj hlua no, txoj hlua no. Ces peb muab ntawm lub ncauj no tshiav ib txoj kab na, tiam sis lub no ces niag qub qub ces tsom ces tsis pom txoj kab na, tiam sis peb kuj ua ib txoj kab rau hauv no, muab txoj hlua zais rau hauv txoj kab no na. Txoj hlua zais hauv no ces no xwb, nas tuaj ces mag xwb. Rau kuv saib tau na, yog tias leej twg nyiam ces xyaum ua na, caw no na. Muab txoj hlua zais hauv no na. Ces tam no ces tho lub ob lub qhov na, ua tus ntaj na, ces thaum nej cuab ces nej muab vos no, vos no txhos rau hauv av na. Ces nej muab pob kws los muab qos ntoo tso tom no na, rau lub qhov no na. Ces nas tuaj na ces nas nkag hauv no, nas nkag, nkag hauv no na. Tho lub qhov rau lawm. Tseg tus no, ces nas nkag mus hauv no na, ces nas phoom txoj tus, nas phoom no, phoom no ces txhais no, taus no, muab tus pab tim xav ces yog nas na, nas nkag hauv no, laib kiag, laib kiag na. Txoj no pub ces tu. Ces haib kawg no ces tau noj na. Tiam sis cov no phim tuam na. Tus no cua laib ntau kawg, noj nas tej no los ntshav nas tas. Leej twg nyiam ces ua, cuab pem toj siab laib nas noj na. Ub, cov laus tseem ua teb yeeb mas lawv cuab li no xwb na. Laib noj kawg nkaus, nas tuag ntau kawg. Tab sis xav mais no mas cov nas tiam 21 no ntse heev na. Cuab cov koob hlau los twb tsis mag thiab. Muab npog kom tag nrho, kom nas tsis paub, nas xav yog av, nas tuaj tsuj mag xwb na. Tshob nas tsis kam noj xwb na. Muab tso rau peb saib na, tus twg nyiam ua ces xyaum ua na. Kuj zoo nkauj kawg thiab na. Tej zaum kuj tsis muaj ces kuj tsis muaj cov koob hlau ces kuj ua na.